哎呀！啊，你也係，自家个小朋友，你之前你樣所有个，我就來下無看。Kan ya wa pan up ke Facebook. Ini li te ya. Ah, will you? Ni emang lok tahu sih ya. Mungkin sang kyo jangan pangkat lah. Ah,有樣有。來。有啊？咱們樣笑啊。因為update HP啊，restart下。會叫啊。哎，該會裝啊？起碼圖啊。你不是14點去搶食啦，kawan，無信條啊。呀，對人家無出息，毋打比14點去搶食，樣講。啊。中央伯公啊，最強。中央伯公。大伯公強，佢稍微三个，每條小件啦。啊，三人打幾泡你个，按个一个用，你本來包落無來个啊，變啊。 啊，無，就那他他嘛，他嘛嘛。Badan diri dah. 這麼來拼感，用叫个叫个無去呢。Santai bang無了，santai bang HP你啦，santai bang。Mami merah. Santai bang. Mek mak elak, mek mak elak. Mek cito ah. Santai bang, santai bang, apa meh ah, jangan, jangan sing apa. Kek meh santai, santai dek ah. Lagi kan? Apa itu kau dia? Dia cuma santai gitu ya? Iya, nggak apa-apa. Dia berani ini kau ini lah. Mau dia kak. 你出來吧，老闆。吂唱啊？你南巴拉聽話，會吂唱啊？啊？見哦。你太姐啊。 佢心焦𠊎，啊，佢心焦𠊎，你真係無了見無了。啊。我這下貨要搬到牆啊，這下無。後來看，還啊，人無。哎，白科教母米粒一，米粒一斤錢啊，一斤錢啊，一斤錢啊，一个啊，一个。啊？一斤錢係無？得少少。嗨！啦，後面个，哎，緊來去買啦。你講𠊎麼个都好，無鐳啊！你講𠊎麼个，𠊎就無semangat。無鐳啊！你講𠊎麼个都好了啊！還有你个行為恁樣啊！哈哈哈！對啊，讀書个啊，細個讀書个啊。 拜你讀書啊。拜你讀書啊。 細個讀書个啊。啊。𠊎教，𠊎講係有sponsor樣呢，𠊎教土產哪裡啊？還寄來啊？啊？有sponsor啊，無係無啊？啊，無sponsor，恁樣个啊？佢無係𠊎个有地泡个。該改條咯呢，該補，上次改，對，補，一補，然後掃出，這是也改這，該掃出。啊，哦，飲茶啊。啊？呀，收到了，未沖啊，有味道。Memang一支數200千，兩三百千啊，一支數啊。啊。會溜啊。上300。啊。上300千个，你來溜啊。𠊎就大金銀貨个啊，18金銀貨，𠊎毋講錢，人吂買死哦，大姐啊。念你兜朋友个名啦，sponsor𠊎个，呀，保該个生理又過好啊，呀。啊。𠊎毋講錢，吂買死啊。啊，就無來啊。 啊，又來，又老了，拜拜。 毋講錢啊。哎，有168个，用幾多點个買啊？啦，𠊎 sponsor 3 juta tak gandong lakso sampai ke wali kantor wali kota kan. 哦，你講， 你講哪咩？你講哪啊？ 啊，你輸个名啊？ Gendong sih belum motor men. Gendong ni. Ono lini. 機會，你大媽媽講到無个你呀。Kalau lah kau mau kodok besok pagi aku diskon 10 ekor 50 ribu aja. Mai, mai kodok. Tasan boleh main ka cap go meh, ini cap go meh di sipsi ya. Ho mo ah, sama man. 你念个名佢都喊了，哎呀。哎呀。啊，要來搞到無落水。Namanya juga taruhan dia aku. 你把它丟多久啊，大大？我已經覺得這個，人家要這個還沒說到那個呢。 Nak kopi yang, kopi yang, nak kopi sen yang. Ni saya mau kopi sen nak, cuba sen nak. Kopi dulu, kopi dulu. Mau kopi ni oh. 特別今年過來，毋係，這愛用師傅，你無分佢辦時間，朋友家，愛用這鐳去辦朋友啊。啊，無用鐳你恁樣講。啊，啊，無。哎，哎，哎，哎，哎。 Punya emang. Ya. Dah, tak mama punya emang. 鐳也恁樣用哦，收鐳分𠊎都無用啊，你把頭按就頭，這係沒用的，好玩，呀。今日收分師傅哦，哎。啊，無佢打9000樣哦，朋友家。𠊎先曉哦，啊。𠊎師傅打球也無講佢啊。看該暗樣講穿無該暗啊。還軟啊死，買年幫無買到金了。咱買這個300啦，還軟啊死。還軟啊死，要買年幫到金了，無買咯。買nasi分人講，買水分人講啊，樣樣都愛講啊。挷桶乜分人講啊，樣，佢都以為𠊎了。挷桶乜分人講，tapi𠊎看佢都騙出你个吼。佢當時騙出，佢該係細啊，細淡薄騙出啦。啊。恁多路。Kawan咧，係咪啥新面前个啊？來做賺錢論萬億啊！來來來來來，你係咪係新面前个啊？啊，好啦。每把刀噶，啊，淡薄啦，你騙就加錢用个啊，無做錢人分佢啊，你看啊。當然係毋做，做年嘛个啊，朋友个名啊，啊，佢做麼个生事順順啊，啊，賺印尼个年債啊順順，平平安安無災無難啊，對啊。賺到三九種呢個人啊，也平平安安無災無難啊。啊，老太平啊，有新个發出來看啊。真真你个TikTok上，剛想拗拗拗拗，親像𠊎無selamat啊，來片呢。哦，來片呢，𠊎無selamat，你無selamat。哎，𠊎無selamat，𠊎中風山咯，𠊎講。來去發壓力，去去惹落去。係𠊎分TikTok，把命𠊎點點惹佢啊。點點惹佢，中風啦，佢壓死佢，TikTok哎，啊。親像𠊎無selamat落去。講係𠊎無selamat，你無selamat，𠊎講啊，啊。來片啊。變發壓力，啊。有些用騙出來啊，底部來啊，啊，愛會騙出，來騙。應該騙出呢，多開啲咯，應該係害怕咯。哎，tapi你做出事情呢，你係來騙呢，你認對啊，啊，該路邊呢，人呢講不定啊，你來見真人啊。啊。哎，你tetap去買啊，細香个。細香買到，買較富細香。師傅鐳个靚係，師傅鐳係靚到太陽燒个，辦東西啊。啊，仲有三分个啦，分到師傅个啦，係辦東師傅啊。啊？這太陽燒个鐳啊，往山那邊啊。姊妹分當巴拉分師傅用个吼。你了人生杯个當巴拉毋會聽恁多了，容易了，別个會share，無借。Kan kita你買鋪香个，你洗香个啊？你bantu鋪个，10.000个。你洗香無辦法个。Kami kan cewek ni main. 10.000 yang dibantu ni. 係啊，洗洗目洗个鏡頭洗著不？會擦鏡頭洗个，洗過洗目啊？𠊎紙泡放正了。大把公平叫佢啊，應該爆，砰砰砰砰砰砰砰砰砰砰砰。啊，這樣，這樣無這樣做。Bikin duit lah. Maksud kopi ni kok kali sui ya. Agak sendirian semua. Kau jangan main gini kan. Hah? Kau jangan main gini gas kakak. Ayo nanti ya. 哎呀，金牌一種。金牌啦。啊，無朋友哄我啊，罔擺聽啊，你係恁久聽啦，就就哄我。哎，無放恁多，恁多水，摻多咖啡，有種，有種。這是應該个promo。係哇，你買轉來，過來買个牌promo呢？你見个，你見白龍个，我給你。分擔。該中公平呢？真post𠊎喂，𠊎post到轉你看咯，啊。佢電腦難連呢，就會笑無用下來。佢看到難樣呢，係中公平呢，連呢，啊，該不再分人看个話，無講啊，該話片啊。𠊎啊，啊，哪香咧會垃圾師傅啊，啊，就落黏緊个啊，就徛香啊，係垃圾師傅啊。又看難啊，來片，來片。寶寶吧，鐳啊，鐳啊，還金盾啊啦。自家用師傅鐳先收分佢啦，記得記得的。啊，你無，毋會，他是你用了鐳啊，tapi無收轉分佢啊，記得記得無。呀。哦，𠊎這个AC曉用師傅鐳，師傅你無，反正師傅�鐳用毋曉啊。該無借个，借師傅个錢恁用，自家借个錢恁用吼。啊，你看沒啦？該你該七呀，你个七啊，大隻个，啊，該七个那兩隻兩嘛。𠊎那過兩隻兩嘛，𠊎老媽，𠊎後媽師傅過四隻兩嘛。我多多隻兩嘛，我有三隻，有三個人對个，你問咩？還是不會過隻兩个。好本來，你看一下，我們一下開个香港台啦，一下開香港台啦，等佢念到。有真事無？今日啦哥，真事都無，係真事了，打得有錯啊？你無買金紙哇？你吂打佢按金哦啊？金紙都無，因為到咧金紙咧，你講金紙咧，佢按金啊，該你吂打佢先啊？呀，該金紙啊，用吂開佢先按金哦啊，係無啦？你們打个按金哦，金紙啊。吂打佢按金个話啊，我做啲，無愛金紙啊，無。咖啡，你想買咖啡？你這講200無食。咖啡還真多人看𠊎辣个。來片，來片。Modus啊，modus啊，modus啊，師傅用modus啊。Modus啊，都叫小等modus啊。你無上來帶嘛，帶个啊，看你會落無？啊，上來帶个，無講啊，係吧？啊，無通講啊，有用啊，來片。上來帶米，帶米，帶米啦。係講，看你會落無哈？啊，看你會跳位無呢？人講有用啊，哦。哎，這個14个，來來來來，來。啊，紅包不用講了啦，包紅包不拿我啊，拿來聽啊，你把東西搬來買啊。來來來來來來買啦！用14个，14个啦，細路个鞋啊！哦。Kam berani yang tolong pintu cepat sini. Yang begini kan. Banyak laku kaleng-kaleng ini. 哦，敢berani个名，tolong先就790。可能人家不能請細胞，佢會大笑啊。你看啦。佢本來佇倒來抱佢大貓。佢先招𠊎無salamat啊，哦，係𠊎無salamat，你無salamat。啊，邊个都先看到你先中風啊，哦。有壓死啊，啊，你毋講恁多樣啊，樣啊，呀，哦，你毋講恁多啊，你先愛騙出啊，你教𠊎學个，𠊎講，𠊎个本人，啊，咁你教出來嘛，有比你一樣个吼，啊，講个本人啦。Jadi posisi dia gitu ya.佢講買，𠊎已經買了，該个鴨子。啊，來邊。Selamanya你講𠊎啦，該个全部你做出來生事，你分明。全部你做出來生事啦。啊。徛向了哦，佢徛向哦，真嚴咯，嚴你買啊，你沒必要提防了啦，你對吧？免到一人都免爭一半的哦，你分明啊。該本日免個人鐳啊，來佢免爭一半了。該本免說，該我來邊啊。多橋多橋無？啊？佢趁鴨你帶話啦。啊，你講佢tujuan，佢無tujuan，佢無用徛向咯。啊，佢係咪拜神咯？佢天天簡單个啦，佢想提了，當一半了啊。恁樣个字啊，恁樣。你莫做分佢曉拿，這係个，做分佢啊，念分佢聽吼。啊，當真念啊佢啊，我對顧照顧咯，跟住啊，出門順順利利，無災無難。啊，風調雨順咯。出入平安啊！這先前應該搭Tampalak，無同佢講多半到，𠊎別別，誰來修呀？你看呢，𠊎大家都講，大仙人，大仙人講咩？毋會，啊，然後先前人呢，大仙啊。哎呀，嘛無見，該講多擺咪該，啊。通飯哦，在嗰邊。哎，你嗰邊無食到食影響。啊，嗰邊，詳細啦。Dingin nga biu, kawan. Di pun pun lia. 烏頭無出啊。但講烏頭兩半生短，忙地去。啊。啊？個人養生，個人啊，生就將烏頭兩半生短，這樣子啊。這裡半年無到聽到。講个硬硬會啊，來片呢。啊，變這樣哈。啊。來片啊，靚哦，來片。你哪用？叫我叫佢固定去啊，固定去啊，個來片。你叫佢無？你叫佢去，你講个知啦。愛袂燒个帶分你吼。啊，來片呢？你叫佢啊，固定去，你也平。啊，jadi你騙出來，你無時間咯。啊。啊。啊，無散到騙出來了。記得等佢，毋係求真時先強佢个哦。像我上本來啊，求真時就先強，記得啦，點本佢咧。我想努力行，係咪？我先講係，係無點。毋係求真時先強，真時啊，有幫助無啊？啊？真時先強無哪樣啊？叫無點買啊？啊，你，好啊。哎，該陣落下時啊，你就，你看到嗎？你有買對片哈？因為放佢大海啊，差毋多。來，會大，會大，哎，燒哦！你日，初早日，後日，日最後个。最後个嘛。你博啊，暗時補哦，叫哦。有下你哦，吼，無事你叫哦，你叫所謂啊。博佢叫啊，吼，無事你叫所謂啊，敢敢當叫，毋怕，毋怕講啊了。無事你叫所謂啊。我就喊你種多人無干。生咗啊！無komentar來，啊，無行个咩？Ayo啊，𠊎無komentar就無手指公嘛，得啥个kawan。會看中啊，點个，還吂講坐手啊，是哦，隻隻哭，隻隻看中樣點點啊，啊，該咩分隻手指公了，寫佢得啥个啦，叔。無jalan-jalan啊，該咩用去，該咩level又semangat喂。𠊎等下講，我要不空去呢。啊，哈？啊，會jalan-jalan，jalan去會，啊。該咩用去分semangat上去，無分啊點點嘛，嘛看中樣，當然看，食普京時都無啊，老實講。啊，你感謝死你啦，你會分啊？無真死了。別就呀，inbox了啊，你還對後啊了。啊，你是啊，啊，你2日啦，12、13，最後了，又會inbox了啊。你有inbox了啊，你分咩？啊，叫𠊎無時間下嘛，出到用三邊个邊啊。啊，辦法啦，又燒200啊，你多貼啊，會死个嘛。啊，該咩用去啦？哎呀，用隻老伯了，該咩有semangat，當時都生，該咩隻semangat用去啦？無事有關係啦。𠊎樣曉得，𠊎朋友較辛苦，還有semangat看𠊎啦，用去。無komentar，把啲𠊎个朋友較無semangat看到咯，係就係睡目个麼个啦。啊？還你講頭手个kopi了喎，逐bayar了，kawan，幾bintang了吼。啊？還你講頭bintang，幾bintang啊？啊？咩啊？頭手个咧，bantu逐bayar guys，樣吼。啊，kirim bintangnya guys，樣啊。啊？哦，有無？該咩komentar lagi，該咩又發，又講啊。頭那毛長哦，朋友，數八長了。那毛立就位啊，樣啊。毛立啊，毛立啊，八，啊，毛立八還係兩支啊，三支啊。袂行个，毛立啊。像啊，你selalu電視圖片，還會不八咧。按會啦，叔。𠊎dari dulu後生都還會。係往擺𠊎淡薄啦，咧還後生咧。有個會無？還無𠊎老了。你話，往擺啊，阿爸來像你，你搬轉來咧，入冷水，入冷水咧，有個位个吧，狂笑啊！啊，毋係你啊，𠊎毋係講空个啊。啊，你譴，目珠上你，目珠上你譴，鼻孔你譴，嘴唇你譴，肚屎肚你譴。啊，你扮大叫啦，你扮啊，你扮啊，你扮Lisa愛，啊，Lisa愛叫啦，你孤單穿到他，你孤單啊。往擺𠊎還後生。Jadi，你辣叔咧，往擺還後生，還入冷水，繼續無便宜。啊，還像个搞，還像个死老海平，selalu做个派到頭條街。啊，selalu去做个派到頭條街咧啊，吊上咗賣狗肉个人啊。啊，單身modus，生人modus，樣地步咧，啊。真少𠊎無selamat咯，个大少𠊎哦，南巴拉你無selamat咯。啊，大少，少啊，外邊。你是少𠊎南巴拉啊，該你mang先，你少𠊎，你都先電腦病个，你點少𠊎？你想愛，金家姐咧，金家姐咧，麼名啊？坤甸个仙丹个姐哦。佢中意个，愛𠊎bantu你無？愛𠊎你解解你無？你單儕中風還愛bantu人？你中風都送人个，來病頭个人啊！還愛bantu家姐，該麼，該妹子落你這呢？Nanti malam kamu bisa naik live saya樣啊？哈？會啊？你想愛做啥做好人樣个？該講家姐，你該，你分幫人做體會分你人嘛？𠊎敢講講啊，該个白人白大个。啊？啊？有你頭个頭个人个嘛，你還講，還吹國家毋會話，該坤甸个話，啊，大大做好人咯，人幫你來拼。你是組織人个kebersihan，你組織人名聲講个呢，你嘛來啊來拼。該固定个一人个騙啊，啊，membawa一人人落去哦，𠊎兜你固定哦，麼个麼个麼个，你會笑你無？啊，該會喊你啥个人一樣个啦，阿姐喊你樣个，講阿姐喊佢話，阿姐把你个阿姐个人一樣个人啊，毋講个啦，把你个人來拼合作來騙人个鐳，騙人个鐳啊！你兜啥喊佢咧，把你咧，佮佢合作啊？變了中人个鐳啊！啦，講你pakai sampo apa? Gini, sangai lung rejoi. Lung gini. Gini, gini. Gini sampo. Mang, ăn mang chong à? Mấy thằng ăn mang chong à mày? Jadi deh. Ăn kẹo chong à? 𠊎生生个subur个，人世啊，真樣。你看，人吂，麼个都樣樣創啊，小家人做啊創啊，啊，係講个客人緊創就緊平啊，𠊎講，這所有客人袂毋曉夾夾創呢，知道？啊，佢本本安排啊，樣樣，也炒个都是不過啦啦，一硬呢，炒个也都是不過啦。啊，jadi你那兩个呢？啊，生意，兩啊兩啊係啦。也炒个啊，這都是不過啦。我有兩子个，炒啦，啊，炒兩樣變个單單，那都是不過。該位有班个家創，創了心肝難創了哈，要罵人聽啊。呀，你把那沒得讀得讀。Baju langsung keren oh. Kini sampu keren deh. Biar an an aja. Mat mat. 毋會講痴痴，毋會講硬過硬過，像个死老三樣吼。啊，𠊎這條衫褲真正好做，八八，啊，軟軟啊，啊，毋會講硬死硬死。做衫絲做樣八八个吧。Balik-balik啦，著到過爽啊。Balik-balik啦，𠊎人著涼涼个褲，𠊎搬來該个褲咩呀，變你點講啦？哎，涼涼。啊，剛剛都你。無時間，你應該尋多條衫好著，著到麼二條著，二條還好著啊？我成日到咧。𠊎尋多條衫樣，該用哎，喂喂喂喂，𠊎都買，就著成了呢條衫著，你會買，好涼啊。Kalau panjang ke Jepang bikin film. Ngai ka kakek Sugiono kamu suat mai ngam. Ngai Jepang bikin film nya, ka kakek Sugiono tu ngai kiau. Ini mau laku liao. Kawan. Jadi ka kakek Sugiono siapa? Kayu mah. Petara. Ngai kopi, kopi, kopi. 都係毋好啊，手工就過啊。都係有毋好，變有無計哦。但係無論哪裡拜年都恁順風啊。啊，明仔載見見个咧，佢無食若大把，若個人辦等於等來，等於來等來上課無便宜，係吧？若菜有差哦，去若个無差，你咪知。呀。還有無多筆，𠊎有錢去咯。佢阿姐無拜年咯。啊，無差，等你來啊，無等你來沒做。啊。Pasar lama ti, pasar tu tetap lama ya. Mungkin dia takut Kung Pao, tak berani datang. Ka Kung Pao an koi kong ma. Ha. Sama na. Ni emangnya si kan kon si kongen teu kin si tampa si kan. Ka pen juga tho Kung Pao ah. Si. Ni thang ka bel sa be be ko tu sai li kai kai. Ni mo thang ke kong kan han we ah. Ha. Jadi你無聽佢講，該還會咧？你問問啊，該還會你無多聽。該多少人弄弄變為了个時啊？你講弄弄去。頭那麼一度，啊，為啲創造最濟啊，係道理咧，啊，你空過下，啊，佢濟，跟佢道理攤咧，啊，道理攤真濟，麼，佢翹翹啊，道理跟台灣。啊，用翹翹啊，現在，佢個跟台灣下都講了，頭那毛咧，啊，你看啊，頭那毛咧，係用啊，佢咧，阿薩佢個，道理攤咧，啊，理攤咧，還現在，你無佢從你空過了咧，啊，佢多一半啲咧，多一日咧，用翹翹咧。啊，自家過間頭啊，啊，過來間自家過自家去本島啦。啊，頭那毛都靚了，頭那毛都靚了呀。啊，四六一場啊，kawan。你看你幾多場啊，吼？啊，你應該保持時間，那麼一六个。自家唐人11咯哈。啊，唐人11六啊，係。啊，11出啲咯，哦，11月啊，六啊。你這下都講咯，六啊，六三萬日啊，先樣樣啦吼。無3萬日咯。兩萬零日啊。Jadi𠊎看呢，一面都暗暗頭無幾多場啊。你無時間會見佢話，啊，啥鬥過下年啊，看鬥下年啊，𠊎頭那無幾多場，毋會見佢啊。Habis Cap Go Meh rencana gimana啦？Oke，樣打算咯。該樣來打算，毋辦佢先，kawan。有咩辦？哎喲，煩來啊！就得來，煩就得來啊！分房毋著，毋該房妹。啊，考人妹毋到，無該人才啊！尋工作頭路啦，係順順做到个啦，現在个頭家都會來啊！啊！會來問你會做麼啊？係話分房毋著，毋該房妹哦，恁樣啊。考人妹毋到，無該人才啊！係自家个好命水，該鐳了人家會送轉來。好命水啊！嘿，頂。其他个，kawan啊，你好命水啊，鐳了，皇上分你帶來鐳了，上天分你了，切分你的，係毋係分你帶來鐳，兩半毋分你的，你來分細個愛死啊啦，細個愛死了，好。無分你的，啊。你曉得啊？係細個愛死个呀，啊，細個就愛死啊，來分。係明日帶來，你兩半用明日帶啦，啊？你係講兩把啦，毋係啊？跟你講。啊，像个無巴龍了啊，因為幾巴樣啊，巴拉無做嘛幾巴樣啊，無加穿來，還有頭啊，呀，自家爬也爬不了，爬頭那麼久久啊，上啊蒙布樣啊，你單山袂起堂啊，啊，你單山袂起堂啊，哦，你莫好當巴拉招數，買好。你不開穿，你來吧。還沒好，好啊，招數上的。啊，哎，有講過了啊。也不能念啊。你有講過，鬼念你啊。也係愛自己聽吧。有點好酒醉哦，啊？對啊，啊，這是一個意見啊。你是，你个意見咯，過來自家裡別部都無，點點買電子了，電子呀，無意思啊。Jadi，𠊎 selamanya ini都根本人家當巴拉來講，你基本个係咪講高鳥沙擺啊？呀，𠊎有个高鳥沙金。自家搞Facebook都根本意思哦，還係誇大。差毋多買鐳。誇大像幾人還有200。200咯，5萬。啊，每日13000啊。啊，就該來吧。呀，200咯。就該來吧。做得買鐳。Jadi kita加多一個人。啊，你從加多一個人啊？從个340零一個年了，kawan。342日過年啊。Jadi今日你算起來啦，年初12啊，年12啊，哈。Jadi這過年呢，佢從342日啊。Ya。總共342日過年啊，還有300零日个時間呢，過2027年啊。342日啊，你算啊，你試算个啊。啊，你試這2027年个日啦，有啊，有這嘛？Jadi 𠊎Tampalak算到了，還有340零日過年啊。還有300零日啊，300零日个新聞話久哦，也知了，一隻月過一隻月咯。啊，一隻月過一隻月呢，也知了。啊，都講𠊎面，該師傅來啊，𠊎面崩就樣，會對崩哦。𠊎問爸，喂，你崩面將軍樣，毋係崩面將軍樣，都，那條。你搞咩？你明白？佢電視个這個翕緊呢。過來，過來，還沒睡目。你搞咩東西？就跟住搞咩東西呢？ 啊，弟弟啊。 哦，大龍哦，啦。哦，講佢好好做，你相信來講，出去兩萬元。哦，這擺位了，無講恁多。啊。𠊎講佢，愛佢好啦。你Tampalak無講朋友較壞个啦。啊，𠊎無講你，𠊎無講朋友較多，切了了，無。啊，你相當你的東西了了。啊，這樣無。呀，交女朋友，交女朋友較少福氣，兩個無呀。啊，係啊，𠊎同佢交人呢，講呢，tapi𠊎無交朋友較，你少福氣了無？呀，來講你偷人東西了無？搶命人東西了啦，無。啊，有你講你講壞人了，講壞人了，無。𠊎真正講啊，𠊎也係路路，𠊎都毋會。啊，講朋友家講壞人啊，你該該了啦，無。𠊎教朋友家咪講啊，𠊎無了解，有真心做生意，無幾百萬人做過，兩萬人做過。𠊎咪買啥咧？啊，自家做生意，做老本人，要相信你就好。啊，無Tampalak無變，苦到南到北到。你講愛欠無你了，還在家朋友家裡，你幫𠊎幫𠊎一家就成功有成無啊？啊，這樣子有錢無你幫你了，還同朋友家。啊，你幫𠊎辦啊，朋友。無，買無你有啥pass？讀書啥帶就貴，你該該，人你不貴較時間了啦，pass時間了嘛，是吧？Tampalak不貴較時咯，明白啊？一家就成功有啥可能還有呢？Tampalak貴个，一家就成功啦，崩背就係會崩背行啊，係會。係會行啊，就崩背啊，該會係會出在路个苦啊，就行啊，落較路裡坐。啊，明白啊？無啊，感覺都無食人个講拜人了，你个个，你个單儕个叫拜啊，啊。從你來檳城，你老婆妹寄信啊，寄出來了啊。該係應當个了。對啊。總愛寫个中風朋友嘛，𠊎來話，總愛興起中風啊。該你單儕寫出來中風啊，你咪，啊？你搞到你咪單儕講你中風，𠊎講你咪寫你中風病咯。佢會按𠊎講𠊎興起吧。Berarti你selamanya無中風啦，你騙人啦，你个，你講麼啦？你不能把寫中風又按𠊎，中風病又按𠊎。你莫來个屌，你無理人先啊，講人話莫食先啊。啊，知無？啊，你愛講麼个就講，啊，嚇个，啊，嚇个。佢會恁樣嚇恁樣啊！你講麼个，𠊎講麼个，乜𠊎嚇个。愛仰曉講白人啊，佢好強啊，恁樣个，啊？Tapi𠊎講白人係有个目的个，當當个，毋會從小細講到無尾啊。先阿達打電話分𠊎啊。啊，𠊎打到轉个啊，啥話，該日本咯。𠊎老實講，𠊎打到轉，𠊎睡，真个睡無啊，睡到無。幫我幫好了啊。啊，去到台灣，啊，出來真是樣出。啊，該做人對啊，那個，啊，tapi無賺錢个啊，無賺錢个啊。啊，𠊎無賺錢个了啊，搞啊，來。無對人錢啊，做人啊，你啊，你啊，有可能苦个地方你啦。無賺錢了个，本來落海邊一般，紅苦个啦，啊，該我是鳥个啦，啊，佢就無，佢無打到落到澳門个，你咪知啊，就包白白了啦，啊。係講佢行路咧，佢行死了咯，你講啊，行出門啊。還沒講你這个七个那兩皮个，那落忒了，那落兩皮啊，兩皮無走啊。無个暗暝落香港開啊，那當巴拉沒賣苦啊。甚至飯會咧話，飯會無搞咯，飯會阿瓜水咧，甚至咧。還有400零日，還有300零日過年。340，343日啊，343，343日啊，啊，tingkat 400，啊，300， 43 hari lagi過年。看。咩啊？353日了，353日，食啥啦？353日了，過年啊，353日，353日，欸。應該353日啊。係，該353日咯。還有个ringgit，ringgit買啦。Ringgit，過啥過啥先會有啦。353日。Jadi你都啥？啊，有多多个啊，一副啊。啊。啊，這係咩个啊？今晡日365日間啊，你啊，353日啊，你愛記得記得咯，你麼意思哦？啊？你麼意思？你都使記得，你係記得記得咯。啊。你還會生出來？欸，2027，因為變久了，2027。還有个300零日過年，你燒燒嘛，kawan？久久過年，啊，300零日，你愛啥錢毋落，這樣分落去分，啊，啊。Tapi个名變成無啊，你300零日个時間咯。你也都一身病啊，無事無啊。唉，啊，無事無啊，毋知你都不飲个咩？也會痛啊，當你在兜裡頭，就係往擺創傷个啊，拉傷个啊，係恁樣。啊，往擺來阮恁樣做會緊啊，啊，毋知會打傷个無，也係麼个啊？哦，也係創傷个啊。往擺淡薄還後生呢，恁樣做會緊啊呢，毋知會打傷个無？講對啊吼，啊？啊。自家毋知啊。Latihan就300零日個人呢，353日咯。Hari lagi Imlek, 2027年。Ini kan tahun 2026, ya. Nanti tahun depan kan, nah, sisa berapa hari lagi? 353 hari Imlek ya. Tahun depan. Jadi masing-masing mau cari duit tu, pandai-pandai oh. Kau diam ah? Dah jam berapa? Kau 11點哦。Malam minggu ah. Kode alam ah. Kasih kode alam ah. Ha? Ai kode alam mo. Ha? 佢本來有納到啊，無變無搞。差不多有啲係比較。啊，該香打出來啊，結標啊，我个火个阿林有出啊。啊，我个火个阿林呢有出啊。這樣啊。啊，哈哈哈。哎，好嘞。對。有報啊。有報啊。有報來啊，有報來啊。咦，會胖這個人啊。嘿。𠊎大哥，𠊎大哥轉啊！𠊎大哥啊，𠊎過身个阿哥轉，轉屋下。哎。來看啊！你呢？你呢？呀？你補鍋幣个是拿來做一擺啊？呀。你這樣撿出來呀？補鍋幣擺杯。對。擺杯，現在擺杯，擺杯。哎，講啊，這樣拿出來呀。𠊎對太陽過轉啦。Biasa會，asal正月半，正月半，嘎嘎時啊，去轉啊，好人去過轉，asal正月半呢。啊，itu macam. Dan kita pangtung ini juga. 𠊎有面啊，不，人啊，就可以啦，人人啊，啊，個本來面來呀，就可以，無什麼就去先單來做，這個人用出來面啊，就可以，人人不使來，係啊，就去先單來，哎，比方說，行對人先單來。你可以走。那個啊，那太高。有个啊，無忝个啊。來。這爸阿杜，爸爸阿杜。欸。𠊎个師傅呢？个師傅𠊎修煉咯。這不安之事啊，無面將軍个事情，會打對戰个哦。毋過說啦，放東林高興呢，佢會轉咯，這個時候。這不怕，該心態安穩了啦。佢會轉咯，佢得打東林啦，高興啦。啊，啥有人三也是正月半了啦。佢無人心了，無也無事啊。來哦，來哦，你記得，記得啦。你轉該步就轉該步啊，你莫該用力啊。佢轉來看，你知無？啊，等下，你記得，不要身體，你會錯。你真的嗎？有這樣被，啊，就跳，我們看，就這樣了，就這樣了，那麼我破鏡這樣。哎。Ya, bae, asal yang kun 正月半啊，13、14、15啊，其實19啊，正月半了啦。所以本日，該下个啥講橋咧，講禮拜幾日，佢到橋頭个苦啊。無人會恁重个橋樣，恁咁生，到橋頭个。較等一等。哈，哎，我不要別了啊！面來，我都係晒呗。面啊，面。哎，我講不在講啊，哎，我先生，我先生來講，你該，你該先坐落去先咯，叫我等下，叫我等等先坐落去先。佢做你講个師傅啊。做你講个師傅啊。佢廣東人個性咧，當然會全部開講。馬來咧，个大日子，啊？但係我講，想愛做合啦，毋係。哇！該針沙就叫，哒哒哒哒哒，該針沙叫咧，因為都麼个，你都知啊，沙屋下在屋下咧，啊，毋相熟人來咧，係講屋下大人咧，佢都毋會叫啊，有無？啊，針沙也不是咧，在屋下咧會叫个咧，因為麼个佢毋相熟人來啊。佢正會叫。啊，你講我啥知咧？我个新路个咧，啊，這個，啊，一去搞飲茶咯，就話飲茶啦，我都行飲茶咧。係也不是會叫咧，哒哒啊啊哒哒哒哒哒哒哒哒哒哒。啊，你去注意你咧，你明白？屋下大人轉，毋相熟人來，看毋到个啦。啊，毋係自家人來啦，啊，也會轉，啊，會來你咧。佢都話無買吼，大家。你可能毋係屋下大人啊，表示佢望緊自家个面，你敢望到，食飽望自家个面个呢，佢毋會叫。知毋知啊？啊，佢望到毋相熟人呢，毋係个屋主，毋係屋主啊。啊，佢會叫，會開牙叫。哎，有無時間面咯？在我個屋下來講，佢就會先談个呢，就會先談个嘛。就會先談，人生个人，人他叫，啦啦啦啦啦啦啦，我講是對个，你不用問个，繼續，望下啥，反正來望下個。無𠊎大哥，無𠊎大哥啊，𠊎大哥啊，轉屋下去，變這个師傅啊，喊佢師傅啊。這邊有。你有啥看到未啊？你有啥看到未？入錢啊？你看到个新娘个，你看到啊？大業啊，大業啊，看到。啊，咩啊？你講中無？等人家LCD無啦，喂啊喂啊喂啊！喂啊，大業啊，大業啊！个名咪用100啊！毋會吼，𠊎就無咯吼。你還無睡目？毋會，真正該个四圍出樣，巴拉出，巴拉出，巴拉出樣。因為該當時用巴拉出，巴拉出樣，無就無啦。無睡就無啦。係煞錢个，落去个結果，吼。一個結果，啊，轉到屋下咪看下佢咯，吼。啊，看下佢會咩都無喲，啊。Kopi食了啦，kopi。太高啊，你。沒有那個網站對了呀，你轉來看吧，biasa會啦。我也是不，也不能過會，辦法。對，無了，無了。因為毋妥當啊，因為轉來看看看。我看你愛 沒關係，我這樣是有的。東西也沒拿來，拿，給你買了啦。你講啊，𠊎個星期尋到也會10個條命啊。行這個人。佢轉來找我，我還會，毋會，反正佢轉，佢談中啊，啊，佢嘛過去轉啦，反正佢談中啊，還有我把來，起來吧，吵，該个無去，該本人年初，年初九去轉下，轉下無講有啥事。轉屋下下間年初九下間，別隻布貼啊，做做。到那轉屋下變布貼啊，个心態呢，叮叮叮叮天線啊，叮叮叮叮天線啊，啊，佢叮叮天線啊，佢講叮到落啊，落落落落去念。念啊，念个新娘啊，念念念念啊。佢就將个大門關起啊，將个大門關起啊，將个大門關起當過了啊，將个大門關起念，念念念念，佢翻翻翻到轉喎，到轉下个神壇啊，到轉下神壇啊，佢翻langsung走出來，langsung出大門了。啊，你不要佢就轉了，你不要，啊，你不要佢轉。毋知啊，人講放嘛，較心情啊，𠊎講連幾等个放心情，放假，在外國烏色个樣啊，那麼就想要不好辦咯，那麼就講叫細個啊，人講辦分呢，我就袂使个，袂使去轉一個扎扎對高邊，啊，對高邊。不對等你包，你袂家己，袂坐坐坐坐坐坐，啊，佢袂無法。意思毋會啊，自家屋下裡間，無生事啊，樣啊，平安啊。啊。佢放東西呢，過身去會轉，根本嘛佢，佢師傅恁樣啊，過師傅恁，恁樣。Ada? Ini mau komentar ah. Ah, Facebook dia kan dia mau komentar ah. 無師傅來，無師傅來。無komentar啊。無師傅來，tes，tes。啊，我講無啊。無，無。Padahal ngai akun kan, cuma HP啊，ngai di atas kan. Kecuali lo lo. Tes. Nyun sa, nyun sa, nyun sa ikon to. Testing. Mau cut komentar ah. 得。𠊎个那個人無出來个，𠊎个問你家官，分你家官呢，你家官kan，你分佢，分你家官，分pala，tapi𠊎這也袂，𠊎這也啊，小兔你有啥想事啊？你這完全毋曉啊，也別，係咪毋好你定个呢，毋分吧。你家裡應該無啊。Menjama siapa tu ada, hanya di satu doang, di satu doang. Ada, hanya di kan lah. Ada kan hari yang bunyi kan. Ada bunyi, ada bunyi kan lah. 𠊎講啥物你看，無人komentar啊。Nah，無辦法komentar kan？啊。Padahal你用你个HP看，你有啥有寫字哇？啊，公樣好誒，幾多了哈？啊，你看到有寫字ada啊，ada。啊？Padahal佢个共隻akun嘛。你咪講pala akun啊？啊，𠊎來辦你akun啊？啊？你比我，早就出來啊！係HP毋好係咪啊？轉去走，走了去走。無用live啊，無用live啊。𠊎攏這阿公都係講明白个。無聲啊！無聲啊！無聲啊！聽啊，阿里可以komentar啦，你了啊。Besok malam ya, wah, ha? Lampion ya, lampion ya. Lampion muka. Merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia. 狂罵人，狂罵人。 你們有打錢沒？你們有打錢沒？噠噠。真的，真的。啊，結束啊，毋會笑啊。對，沒有結束，沒結束啊，你有空啊，再講。 5公鐘啊，不然5公鐘了呀。Usia saya sudah 50, tapi 現在建房都不用木工了，很多包工頭都偷偷用這個模具做沿線梁托。傳統的沿線都是用木方支模，不僅浪費材料，而且還不美觀。有這個模具就是好，提高了施工的效率，降低了人工成本。這個模具是專為做沿線設計的，加粗加厚加強筋的模具怎麼敲都不會壞。不管是農村自建房還是別墅都能用。現在建房都不用木工了，很多包工頭都偷偷用這個模具做沿線梁托。傳統的沿線都是用木方支模，不僅浪費材料，而且還不美觀。有這個模具就是好，提高了施工的效率，降低了人工成本。這個模具是專為做沿線設計的，加粗加厚加強筋的模具怎麼敲都不會壞。不管是農村自建房還是別墅都能用。現在建房都不用木工了，很多包工頭都偷偷用這個模具做沿線梁托。傳統的沿線都是用木方支模，不僅浪費材料，而且還不美觀。有這個模具就是好，提高了施工的效率，降低了人工成本。這個模具是專為做沿線設計的，加粗加厚加強筋的模具怎麼敲都不會壞。不管是農村自建房還是別墅都能用。現在建房都不用木工了，很多包工頭都偷偷用這個模具做沿線梁托。傳統的沿線都是用木方支模，不僅浪費材料，而且還不美觀。有這個模具就是好，提高了施工的效率，降低了人工成本。這個模具是專為做沿線設計的，加粗加厚加強筋的模具怎麼敲都不會。這個料我啊。 滿滿意，爽。嘿嘿，謝了。他詐你的酒吧，我就炸掉他的舞廳。隊長，找到在這。長官，找到這個。太好了，立刻向法院申請拘捕令。天門拿牌，越打越風流哦。大哥，你說什麼？遊樂場被人家掃了，真他媽的！ 好，不打了，每把都胡這種小牌。哎，我們北風都還沒打完呢。怎麼樣？我今天過生日，我說了算。等我到廁所去啊，把內褲脫下來，反過來穿，把你們錢都贏光。哼，提吧。Yes, ma'am。哼，哼。拿著吧，低等民族。Yes, ma'am。 大公， 我， 噓，哎，有的是，哎呀，噓，這， 這，What happened? What happened? 幹嘛把我飛尾推進去啊？ 哎，你就是阿坤的媽是不是啊？ 什麼事啊？ 我聽人家講，你這個人好不講理啊。 哼，是又怎麼樣？ 你真的好兇啊！本來我是不想扁那些又老又醜的女人的，就是你的兒子讓我失去了大哥。看，我今天非要扁死你不可！去死吧你！我打得你滿地找牙齒！ 什麼？你說什麼？說清楚點兒。出什麼事了？ 阿坤，阿坤，你這個混蛋！啊！ 你怎麼了？ 哎呀， 怎麼被打成這樣？ 你媽被人打了！ 誰打的？ 啊，一個男扮女裝的胖子打了我！ 快追！對對對，不要跑，快點，快點，快追！往那邊跑，跑，跑，快！這波汽油出來。 嗨，是汽油，味道不錯吧？ 啊，下來。阿坤，我今天收拾你。 你說什麼？你要收拾我？我是湖心的龍頭老大，你敢動我一根汗毛，你就是欺師滅祖。 你設圈套，害我被趕出紅星，還有街頭蔣先生的事，我全都知道了。 你說你有什麼證據啊？ 證據？對不起啊，坤哥，我也不想。 我不是給你500萬叫你到南美去，你跑回來幹什麼？ 但是本妻也給他5000萬，叫他回來指認你。 我已經跟蔣先生談過了，他下個星期會從荷蘭回來，重新監管紅星。 你不是說你不是紅星的人了嗎？ 那又怎麼樣？ 這些就是紅星的事，不關你的事，是我們的家事。 這倒也是。 我比干的。 你殺了我大哥，你跟我有關。幹什麼？怕死啊？你為什麼要殺他全家？你為什麼連一個活口都不留呢？你為什麼下手那麼狠毒？ 連條子都找不出證據是誰幹的，有本事就拿證據來。 哎，該你講話了，怕什麼？敢做就敢承認。我們的所作所為都是你指使的，全部的命令都你下的。 你瘋了！ 瘋了！你要說我瘋了，我就賞你顆手榴彈。 哼，等一下再跟你算賬。說起來的，我們兩個從小玩到大，你記得啊？我們小時候， 是，我當然記得，我也是一個恩怨分明的人，我什麼都記得，而且還記得很清楚的。 好爽啊！ 你去死王八蛋！你殺我大哥，我要你償命！去死！ 走開，走開！我早就殺了他！走開！ 來來來！ 走！大哥救我！大哥！長官， 什麼事啊？ 那邊有人拿槍挾持一個人呢。 真的？ 真的。 把他帶我過去。好。來，讓開，讓開，讓開！ 閃開！你不要過來！呼叫總台，呼叫總台，嫌犯已經死亡，馬上派一輛救護車到現場啊！ 長官，你好神勇啊！真的嗎？你剛剛殺死一個幫派大哥，麻煩你擺個pose照張相，做我們週刊的封面好嗎？有點像恁樣看呢，毛毛翹翹啊，翹翹翹。好的，幹得好！謝謝蔣先生。從現在開始，你就是銅鑼灣的大哥了。銅鑼灣啊！有片恁樣看會記得啊。真个片強強个。 Really good goal Sniper's team as well, obviously, last year. Oh, that was Almanza coming across here. I think he's trying to get out of the way, but someone else was already trying to do the same, and that was coming through turn 10 and 11, just out of shot. So I'm not sure it was particularly as bad as it may have looked on TV, but Almanza was trying to get out the way. I think he was already out the way, and someone else gassed it up to try and retake the racing line. Butama across the line, lost a lot of time in that final sector, stays in seventh. Riva Gold Snipers team as well, obviously, last year. Oh, that was Almanza coming across it. I think he was trying to get out of the way, but someone else was already trying to do the same, and that was coming through turn 10 and 11, just out of shot. So I'm not sure it was particularly as bad as it may have looked on TV, but Almanza was trying to get out the way. I think he was already out the way, and someone else gassed it up to try and retake the racing line. Butama across the line, lost a lot of time in that final sector, stays in seventh. Riva Gold Snipers. 阳间火，这是。 預備，開路！ 快看，就在遠處那座大山。overtake ini, Marquez gagal raih kemenangan. Sprint GP Thailand sejatinya menjadi kemenangan pertama rider Ducati Lenovo yakni Marc Marquez di musim 2026 sejak awal. Orang Indonesia jangan Let's have a word about Veda Pratama, shall we, whilst he's on the screen. A 1:40.8, that is not slow at all. He was less than a couple of tenths off the front row. Very, very impressive debut for the Indonesian. Indonesia, you have a new superstar. He is seriously special. We've seen it over the last couple of years in the Asia Talent Cup, of which he's a champion. Of course, runner-up last season in the Red Bull Rookies Cup to Brian Uriarte. A big beaming smile for Veda Pratama. 小龍。 Tetangga ribut ngebor, dia cuman oles lem, tapi hasilnya bikin tetangga diam. What? Pegangan besi ditempel ke beton, cukup oles ratain selesai tanpa bor, tanpa baut, udah kering, langsung dites beton 100 kilo, kita angkat dan angkat tetek, betonnya ikut naik, lemnya tetap nempel kuat. Nggak cuman itu, ember bocor pun bisa dilem bahkan saat air masih ngocor rekat. Super power praktis kerjaan, jadi sunset pasang apa pun gas saja. Tetangga ribut ngebor, dia cuman oles lem, tapi hasilnya bikin tetangga diam. What? Pegangan besi ditempel ke beton, cukup oles ratain selesai tanpa bor, tanpa baut, udah kering, langsung dites beton 100 kilo, kita angkat dan angkat tetek, betonnya ikut naik, lemnya Ih, mau juga, anjir, lagi. Malam sudah lah. On a 29, clearly not. He's found a tenth of a second. Martin also improving, looking to try and get himself back onto the front row of the grid. Second half of last season, I think we all got the impression that there was sort of a theme building. It was Marc Marquez versus Marco Bezzecchi in so many Grand Prix. Oh. Bezzecchi's gone down. Well, that's his second crash of the sprint Saturday, trail braking into turn 12. So he has been lightning quick. There's been nobody really to get close to Marco Bezzecchi, but there's been two tumbles, and that one has rattled him. That was a heavy old impact, that was. That's similar to the crash that Marc Marquez had at the test here last weekend, needing a bit of help to get under his feet. I think just collecting the air in his lungs once again there, because it was a heavy, heavy fall for Marco Bezzecchi. It's not going to cost him pole position, but another potential blow to the Marco Bezzecchi confidence. Big old blow as well to his right elbow and his right shoulder as he slammed into the tarmac there. He is going to slam into the tarmac very, very shortly. You'll just see there the front was just tucking a little bit, and there it fully goes. And bang! Look at, you can see the airbag getting activated as he hit the ground. 那後邊咧，好嗎？無計哦，因為啲人包啊，你聽後邊啊。開麼事？啊？開麼事？41个041。6·041啦。啊，無變啊。無了啊，哦。1300啊。哎，7300啊，今晡日係7300啊，7300。無了，你咯，8234無咯。3194啊，六个。發了零四个，我兩個。無了，無了。也不無錯，兩個啊。也不無錯，兩個啊。這小菜店落雨天了。It's lights out and we're racing in the sprint here in Thailand. A brilliant launch by the factory Ducati reigning world champion Marc Marquez, who toughs it out on the brakes with Marco Bezzecchi from pole position into turn one. Marquez then leads here. Marquez it is, though, that leads halfway around this first lap. They're coming in now to sectors three and four, where Marco Bezzecchi has been so, so good, and he is proving it right on cue. Bezzecchi hits the front for the first time. He's through on Marc. As Marquez goes on the inside, that's really aggressive on the inside from Marc Marquez. He does take the lead. Pedro Acosta further back, dive bombs Raul Fernandez for third. Marc Marquez then leads Bezzecchi a little bit wide though. He opens the door for Marco Bezzecchi. There are two different lines, so Marc will now get the run out of turn three, but Bezzecchi back in front. Pecco Bagnaia. Oh, Bezzecchi down! Marco Bezzecchi has his third crash of Sprint Saturday. It's all gone wrong at the worst possible time for Marco Bezzecchi. Pedro Acosta now goes on the inside of Marc. He made that move on Raul Fernandez to get on the podium on the last lap. He runs it a little bit hot. Marc dives back to the inside line. 37 behind 93. We've already seen Pedro Acosta attack Marc once into turn 12. He's now going to attack for a second time. Pedro Acosta up the inside of the reigning world champion, and he forces him out of the way. Shark attack incoming, and this time around, is it a successful attack? Can he hang on? Oh, they go side by side. This is the action we have missed. This is why we love MotoGP. Marc Marquez got the slightly better drive as Acosta ran a little bit wide, compromised his exit, being so aggressive on entry. Now that Acosta, we know how good he is in this 9, 10, 11 section. We know how good he is on the brakes into this final corner. Is he going to be close enough to strike again on Marc? Marc leaves his braking as late as he dares, but Acosta just goes with the full block pass. That's not going to work out. Runs it hot again. That's three times though now, isn't it, that he's passed Marc Marquez at turn 12. Acosta continues to pile the pressure on Marc here. We're coming in front of one of the big stadium sections. He can almost reach out and grab the rear aero on Marc's GP26. Surely there is another raid, another attack coming from the Shark. And now he's trying to take another big chunk out of Marquez into this final corner. He levels Marc in the braking zone. He's got the inside line. Marquez can't turn in. Who can pick up the throttle better? Who can get the drive good? Acosta once again just about holds it over the line, but Marc powers back through. Acosta, is he going to try again into turn one? But once again, Acosta did lead Marc Marquez over the finish line. I think Pedro Acosta might know now that's what he's got to do on the final lap. If he's behind Marc Marquez, he's just got to try and nail him into that final corner because the finish line is right on the exit of it. The final corner. Whoa, that is fighting fire with fire. Pedro Acosta, he's an uncompromising character. Around the outside, going through turn seven. You just can't do that. Elbow to elbow, knee to knee now. Into eight. Acosta leads here. Lap and a half to go of an instant classic sprint. Acosta going for the element of surprise. Surely not even Marc Marquez would have seen that move coming. So now it's Marc who has to go on the attack. Who is going to come out on top in this epic battle? Marquez comes from a long, long way back. So, so far back. Incredible. Look at Raul Pedro Acosta gets pushed out to the car park almost. Marc Marquez super aggressive on the inside. How many times have they passed each other in that final corner? Final lap on the way. We don't want this to end. We want this to be 130 laps, not 13. But Marc Marquez then now leads. Marc Marquez is going to take the checkered flag first ahead of Pedro Acosta, but we might not have heard the last of this. MotoGP, we love you. Marc Marquez has to drop one position. Marc Marquez then on his dashboard has to drop one position. That's it. That is it. Pedro Acosta is going to be the first sprint winner of 2026. It will be his first sprint win, a major talking point. Controversial maybe, the drop one position. Yeah, he's doing it. He's going to slot into second place. Pedro Acosta, then it is, that will take victory in our first sprint in 2026. It was an all-time classic. What a way to start MotoGP in 2026. The greatest motorsport show on earth is back and some. Back with a bang here at the Chang International Circuit. That was 13 laps of absolute, pure, unadulterated tension and drama. That sprint had absolutely everything. It's not a Grand Prix, so I guess in the strictest sense of the word, he still has to wait. But he has a gold medal round his neck. And after a toe-to-toe with Marc Marquez, it's Pedro Acosta who is your first sprint winner of 2026. 無變啊，72秒鐘下咧。 Belanja keperluan Ramadanmu di Shopee Big Ramadan Sale. Jangan lewatkan promo bendut berkah yang pasti. Download and watch it live on SPOTV NOW app. Sprint Saturday, a super Saturday here in Thailand. We've already had what his teammate David Almansa was able to do. Munoz finds himself in Q1 with Rico Salmela, our very fast rookie, Eddie O'Shea and his new teammate Joel Kelso, Cormac Buchanan from New Zealand in there as well. Matteo Bertelle, he's bagged poles before, thinking back to the start of 2025. Adrian Cruces, Hakim Daniels. We have to see from practice to practice how is it. And our big hope is he can get in Q2, and then we will see. In terms of one lap pace, he looks pretty good this morning. Okay, he missed out on Q2 yesterday. He's just heading out now. There he goes out of pit lane. Over one lap, I guess. Yeah, you feel like the carrot being dangled in front of his head of a potential Grand Prix win or podium will block out any pain, because I would venture a guess that tomorrow, over 20 laps at this Buriram circuit will be the most laps he's done in one go since breaking his leg in Indonesia. So he is going to have to block out some pain, no question about that. But one thing we know David Munoz does not lack is fighting spirit. Yeah, bravery is his middle name, and performance. Kelso just looking over his shoulder to see who exactly it is right behind him. It's now Eddie O'Shea's turn to take over. These will be our first time laps. We've had a couple of laps in the 1:40s, courtesy of David Almansa. I wouldn't be expecting that straight out the crate here, but you are going to need to be around a 1:40.6, 1:41.6, 1:41.5, maybe even lower, depending on track conditions. At the moment, the opening gambit from Eddie O'Shea, a 41.856. He's the Brit on top provisionally. That matches the best lap time he's done so far this weekend. MLab Hondas on red sectors through the opening two sectors. You get the feeling that Kelso's maybe got a little bit more pace in the middle part of this circuit. He's looking to try and come through. Is he? No, not this time. Eddie O'Shea holds momentum and position. As they go across the line, so this final sector might well have gone away a little bit for Joel. It has indeed lost a quarter of a second to his teammate, but it is currently an MLab 1-2. That is exactly what Michael Laverty will be wanting to see. Munoz has got into the top four provisionally in P4, but I expect there's going to be a little bit more time to be had out there. We know the conditions are some of the hottest there have been all week, though, so maybe perhaps that is going to be a limiting and, in the end, deciding factor. Rico Salmela goes eighth place at the moment. Munoz moves up to fifth, but that's still not good enough. Hakim Danish right behind him in sixth. Munoz needs to find about a Down those three straights could add potentially or take half a second off your overall lap time. Don't get me started on the first round about corner counting at some circuits. We have some discrepancies at least. Not too keen giving his sitting second to lend any assistance to anybody. The times are going to tumble, though, I'm sure. So if I was Joel Kelso, I know he doesn't want to give assistance to anyone, but he's not going to have much more time. He might get two laps in, depending on how much he pushes here, but he should get two laps in by my reckoning. David Munoz has stayed out, so the number 64 is leaving it all out there on the track, and he's on 1 run, it seems, only one run. He set six laps, that's more than anyone else in this session. Yeah, O'Shea right behind him, their way through six. Yeah, and I think that was Eddie O'Shea getting punted there at one point. You could see it from the drone. Someone came under Eddie O'Shea and it really knocked him right out wide. But I think that's because another rider, as you said, Lewis, Eddie O'Shea's on his out lap. Yeah. Someone else has got to come through. I think it may have been Bertuddi, because look at Bertuddi's lap time. Salmella's another one. That third sector's cost a load. Adrian Cruces as well, who's fifth and pushing to get in that top four. Yeah, everybody in this group has had to check up. We've had the red sectors all turn grey in sector three, so nobody at the moment is improving. And is O'Shea going to potentially find himself in a little bit of trouble? Buchanan threw the shot immediately. That's Bertani on the outside of Bertelli. It was Bertani who got stood up, but behind him there was a big moment for Salmella, who narrowly avoided crash number three. Yeah, I take it back astern, and that's Adrian Cruces, who's getting off the racing line and looking to try and slot in, and he slots in right in front, I think, of Joel Kelso that time. Oh, the Bowe KTMs are now side by side. Buchanan trying to ride right on the outside of his teammate Moodley. He got it done. So Moodley's lap looks like it's gone away, but Buchanan looking to make a dart for a Q2 appearance. He's now behind Zeb Bertani, who sticks out of the way. And Danish has now caught this group, having left the pits lane, and he's now on course for Q2. And David Munoz and Leo Rammerstorfer are right in the wrong place. Munoz does get out of the way. Rammerstorfer, I think, will be a bit slow through this section, but we'll see. Down towards the final corner. All of this group are going to have one more final flying lap here to try and give themselves the best opportunity to move into the top four. Let's take them across the line this time. Buchanan, P1 provisional. Then it goes to Kelso. Salmella goes second. Buchanan third. Eddie O'Shea as quick. Sixth at the moment would be 20th place on the grid for David Munoz. Now, we know he gets his elbows out when the red lights go out on a Sunday, but that's probably further back than he would prefer to start. Oh. Buchanan getting it all wrong into First to fourth, it doesn't get much tighter. Danish not really with the advantage of any sort of slipstream there. There was a gap up ahead of him to the group up ahead. In fact, he was caught by the rider behind. That rider is Bertelli, whose hopes of back-to-back Buriram pole positions look like they are slipping away as he sits in fifth place. They were slipping away, I think, on Friday as well, when he gave himself this kind of jungle atmosphere to try and come through in Q1. Bertelli at the moment is fifth, and with two grey sectors, it's not going to go very far from there. We look at Hakim Danish, who's heartbroken. Cruces leads the charge. Final corner with his chicken legs hanging out there. Down towards the line. Is there going to be any change? Danish. Pole, well, not pole, but provisional P1. Second for Munoz, so he's got the job done. And you can see what it means to the MSI MT Helmet squad. First for Danish, Munoz second, Kelso does salvage something for Michael Laverty's on the spot. Held it together, given that he stayed out on one tyre through the entire session and found a 41.5 on his last lap to edge out Kelso and Salmella. Exactly how late he left that. He left it late, but he got the job done in the end, as did Hakim Danish. A 41.4 for the Malaysian sees him go through to Q2 ahead of David Munoz, Joel Kelso and Rico Salmella. Look how tight the margins were. Third, fourth and fifth. Buchanan on the wrong side of that, as was O'Shea. 41.8, not enough for them to go through. Bertelli Qualifying one, scorching, and that's going to make for a red-hot Q2 in Moto3. David Almansa has been red hot in Peroni as the Liqui Moly Dynavolt David Racing Team, we should call them. Yes. Messrs Almansa and Munoz leaving the pits together with the Tech 3 73 of Peroni and Alvaro Carpe behind them. I want to touch on the subject, but Team David, as it's going to be known now, the number 64 of Munoz, the 22 of David Almansa, they also get a chance to work together, and that's not bad for Munoz. He could probably do with an Almansa reference, given the 22's pace. Well, it was at that very corner we were just watching it through turn three, where Munoz punted Luca Lunetta into next week and ruled him out of the race when there were yellow flags already waving at turn three. Beda pertama be, langsung tu Moto2 啊，因為Moto3啊。 Funny that, they'd given the Moto3 field all stuck together. They've left the pre-season red hot championship favourite all to himself out there on the racetrack. Max Quiles doing his own thing on his first visit, of course, we should remember, to Buriram. Missed last year due to kilometres in length and around a 1 minute 41 lap time. Max Quiles and David Almansa perhaps a little bit quicker if that's what the form book shows. Quiles, you mentioned it in Q1, on his own, but that of course means 12 bikes all going for the same corner. You know, last lap battle. I think you're right to suggest that the pace we should be expecting in this Q2 session is a low 41. If we get into the 40s, given the hot conditions, then they really are going some. Quiles' first effort is a mid 141, a 1:41.613, which is roughly on line with the pace they were doing in Q1 moments ago. Yeah, a couple of tenths quicker perhaps for the pick up Joel Esteban, and this is Veda Pratama with the bright pink number 9 and three bright red opening sectors to this lap. Carpe is over three quarters of a second up, three sectors in. Let's take these two across the line. Esteban's first opening lap sees him go up into fourth, but Pratama with a 1:41.4, that really is a match for what we've just seen in Q1. So straight down to business for the Indonesian. Fastest lap he's done this weekend for Pratama. Carpe might be about to set the fastest lap of the weekend. We've only had one rider in the 1:40s. That now becomes two. A 1:40 to make sure the back, you see the rear tyre there still spinning. We'll be all over that. We'll be trying to keep Valentin Perroni very, very calm indeed. 11th at the moment, by no means a disaster when you look back at what whistle in the background of that Aspar garage. This is not the cleanest way to get your Moto3 qualifying Q2 to the checkered flag. Yeah, it's Quiles who's trying to get out of the way. He wants the riders to go through. He doesn't want to tow this lot down these three straights at the start of the lap, but they've left him no choice. We've got Kelso there on the 66, up ahead of Max Quiles. A bit of clear track ahead of him as Fernandez pushes through on Joel Kelso. Look at David Almansa here in P2 with 30 seconds on the clock. David Almansa could be about to snatch at the top of your shot. Coming down into turn 12 then for what will be the penultimate time of asking. There are also improvements there for Veda. His lap time will have gone away from him now. We take him through the third sector. He's two tenths off what he was able to do. Yeah, Pratama's improving though. This could be close, this, for the front row of the grid, because Adrian Fernandez in third is six tenths back of Almansa. The estimation is that Pratama on picture then we have Perrone and Danish. Danish at the moment down in 15th place and not improving. That's Uriarte, Ogden, and behind him is Veda Pratama. Ogden looking to lift himself up from the fifth row of the grid and 13th place. He's going to come across the line first. Ogden goes up five places. Pratama does go into fifth place. That is some going on his Grand Prix debut. An absolutely fantastic performance from the number 9. Indonesian fans around the world will be cheering that one, and it's a round of applause down in the Honda Team Asia camp too. 40.088 on a Moto3 machine. David Almansa, your first pole sitter of 2026. Third career pole for Almansa. Of course, previous two on board Leopard Hondas, which were not converted into maiden victories. And for Intact, Peter Ertol's with Al. Certainly is, Peter, coming to annoy you again, but in a good way. David, what a performance from Almansa there to clinch pole position. Impressive again. Yeah, I'm more than happy. 這隻Asia呀，一輛摩托車Asia呀。 Download and watch it live on Sport TV Now app. 一輛摩托車Asia啦，Asia呢，印尼啊。𠊎這裡破世界啦，夠凶。對Eropa啊，Eropa、Asia啦，這印尼細婆夠凶。這樣上班个啊，開始啊，看早早啦，早早个个下時間上班，看早早个啊。等下看你，看你幾比量啊，現在看幾比啊？啊，金來，金來。